Die babylonisch Sprochverwirrung. Ich hab so vor e Dage acht emol uf Heidelberg gemacht. Was war doch do en Mordsverkehr! E Laafe, Renne, hie un her, aus alle Herre Länner waren die Fremde do in ganze Schare. Chinese, Neger, Mexikaner, als eener wieschter wie de anner. Dann Russe, Tscheche un Polacke mit dicke Kepp un breede Backe. Die hen e Sproch doher gebabbelt, dass mir noch heit mein Schädel rabbelt. Do is halt doch mei Pälzer Sproch die allerschänscht un deitlichscht noch, denn die versteht mer gar so gut, wann jemand mit em babble dut. Un besser wär's uf jeden Fall, wenn ach die annere Völker all, die Türke, Russe, Däne, Schwede, schä hibsch uf Pälzisch babble däten. Im allerältschte Altertum ums Johr 3000 so erum, do hen die Völkerstämm noch all sich als uf Pälzisch unnerhall. In Chile un in Palästina, in Indie, Spanie un in China, do hot mer sunscht vun nix gewisst, als dass mer Pälzisch babble misst. Ach Gott, die Zeite sin erum. Was waren ach die Leit so dumm un hen dem liebe Gott zum Hohn den Turm gebaut in Babylon, fer um ins Himmelreich zu gucke. Die Leit, die waren scheint's meschugge. Dann alle Mensche uf der Erd hen mitgeholf, dass es ebbes werd. Beamte, Schuschter, Metzger, Baure hen all minanner helfe maure, hen Stää gesetzt un Speis gedra, Gerüschte uf un abgeschla, hen Sand gefahr un nivelliert un Stää geschla un Kalk geriert, fer dass in meglichst korzer Zeit der Turm bis an de Himmel steiht. Do owwe awwer in seim Himmel, do sieht de Herrgott des Gewimmel un denkt so bei sich: Nee, die Leit, die sin halt als noch net gescheit. Na, warte nur, ich lehr eich Mores, eich frechem Mensche-Lumpe-Chores. Un wie die Leit in aller Frieh aus ihre Better sin gestieh un sin glei an die Ärwet gang un hen des Schaffe agefang, ja, uf emol was, ja, was is dann des? Soll des jetzt ernscht sei oder Spaß? Do babblen jo die Leit minanner, en jeder annerscht wie de anner. Der een redt Russisch, der Chinesisch, der do Indianisch, der Franzesisch, der babbelt Griechisch, seller Dänisch, der do Lateinisch, der Rumänisch, der do, der babbelt wie en Zwockel un der kräht Preißisch wie en Gockel. Na, korz un gut, ken eene Mann hot mehr de annere verstann. En Meeschter sagt zu seim Gesell: „Kumm her, du Faulpelz, awwer schnell un stell die Leder in die Heh.“ Doch der saat: „Hä, comment, Monsieur?“ En annere saat: „Philp, kumm mo her.“ „I do not understand you, Sir.“ En Maurer saat zum Speisbu: „Schorsch, bring doch de Speis, du fauler Borsch.“ Doch ganz verwunnert sagt de anner: „Ti Bullei“, sagt er, „viele anner. Do lang mer doch de Kiwwel her.“ „Non comprehendo te“, sagt er. Ihr liewe Leit, do war's vorbei mit der Himmelsguckerei, denn wann die Leit sich net verstehe, do kann ke Ärwet vorwärts gehe. Drum is der Rieseturm ach ball kaputt gang un in Staab verfall. Die Sprochverwerrung awwer hot en große Nochdeel, ewig schad. Grad nur mir Pälzer redde noch die uralt Mensche-Ursprungssproch un all die annere fremme Leit, die babbelen seit seller Zeit ihr Sproche, wo ke Mensch versteht. Die arme Kerl, die du mer leed, die missen sich ihr Maul verstauche an Sproche, wo ken Penning tauchen.